Selam. Baştan söyleyeyim. Eğer şu anda hayatında her şeyin yolunda gittiğini düşünüyorsan, bence bu videoyu izlemene hiç gerek yok. Direkt geçebilirsin. Ama kendini sıkışmış hissediyorsan, hayatının ilerlemediğini düşünüyorsan, bazı şeyler istediğin gibi gitmiyorsa, benim de bu dönemlerden geçerken düşüncelerinden ilham aldığım, bana umut veren bir kitap hakkında konuştuğum bu videoyu izlemek sana iyi gelebilir. İşte sohbetlere hoş geldin. Bu ve bu gibi kitaplar hakkında konuşacağım diğer videoları da görmek istersen kanalıma abone olmayı unutma. Tabii herkes ister ki hayat doğrusal ilerlesin. İyi giden her şey sonsuza kadar iyi gitsin. Kötü giden hiçbir şey olmasın. Ki benim de herkes için ve kendim için temennim bu yönde olurdu. Ama bazen bazı şeyler kötü yönde ilerlemeye başladıktan sonra bir süre hep kötü yönde ilerliyorlar. Ve öyle olunca da olan şeyler içerisinde güzellikleri görmeyi atlayabiliyor ya da kendi hayatından soğuyor. Herhangi bir iyi şey olmamış gibi hissediyor. Ben bu hissi çok yakından biliyorum. Ya belki bir gün beni arkadaş olarak dinlemek istersen anlatırım. İşte böyle durumlarda birinin size böyle hap gibi kafanıza doğru cümleyi böyle fırlatması, sizi o durumdan çıkartıp geleceğe karşı bir parça umut beslemek için güzel bir çözüm olabiliyor. Bunun için kitaplar önemli. Bu arada kitap demişken bu kitabı okumak hiç zor olmayacak. Çünkü yetişkinler için bir masal kitabı gibi düşünebilirsiniz ve gerçekten okuması ve bitirmesi çok kolay. Hatta galiba ben bu kitabı aldıktan sonra eve dönene kadar yolda bitirmiştim. Hani o kadar hızlı bitiyor. Öyle söyleyeyim. Çok fazla uzatmadan videonun başrolünü getiriyorum. Ay, kitabımız Zen Öğreten Kedi. Neden bu kitabı seçtim? Şimdi bu kitabın içerisinde Zen felsefesinin tüm temel ögeleri, tüm temel öğretileri, tüm önemli öğretileri cümleler halinde geçiyor. Nasıl geçiyor? Bir kedi var. Kedinin bir arayışı var. Spoiler olmasın bunu söylemeyeyim. Kedinin bir arayışı var ve kedi bir yolculuğa çıkıyor. İşte bu yolculuk sırasında başına gelen hikayelerde Zen felsefesinin insanlara ilham verecek temel öğretilerini hepsini tek tek cümleler halinde görüyorsunuz ve aslında hikaye önemli değil. Aslında hikayenin önemli olmaması da biraz Zen felsefesini doğrular nitelikte. Çünkü eğer bir kitap olsaydı ve Zen felsefesinin temel öğretilerini öğretiyor olsaydı ve burada hikaye mesajdan daha önemli olsaydı o Zen felsefesine uygun bir kitap olmazdı. Çok zen dedim değil mi? Şimdi ne bu Zen felsefesi? Aslında Budizmin bir dalı diye kısaca tanımlayabiliriz ama neye odaklanıyor? Anda kalmaya, basit yaşamaya, basit düşünmeye ve aslında planlamamaya. Çünkü içinde bulunduğumuz anların, içinde yaşadığımız zamanın, gördüğümüz manzaranın ne olursa olsun, bazen güzel olmayabilir biliyorsunuz. Ne olursa olsun içinde olduğumuz o anın değerini bize fark ettirmeye odaklanan bir felsefe. Ve bence eğer bir insan içinde bulunduğu yerde tıkanmış hissediyorsa muhtemelen bu fazla düşünmekten de ileri gelen bir durum. Umutsuzluğa düştüyse artık güzellikleri göremiyordur diye düşünüyorum. İşte tam o anda bize güzellikleri hatırlatacak bir kedi arkadaşın bir kedi arkadaşın tavsiyelerine ihtiyaç duyarsanız bu yetişkinler için yazılmış masal kitabını okumanızı size öneririm. Şimdi burada birkaç tane tavsiye vereceğim kitabı okurken işine yarayabilecek. Öncelikle kitabı okumaya başından değil sonundan başlamanı öneriyorum. Nasıl mı? Yani sondan başa doğru oku demiyorum tabii ki. Son sözünü ilk başta oku istiyorum. Çünkü son sözü aslında kitabı nasıl okumamız gerektiğini ve kitabı okurken nelere dikkat etmemiz gerektiğini açıklıyor. Kitabın içinde çok özel resimler var.
Bazı resimler gerçekten çok özel. Bazı resimler özel tekniklerle çizilmiş. Çok özel resimler var kitabın içinde. Bir tane bulursam göstereceğim. Benim hoşuma gidenlerden bir tane. Mesela bu ağaç resmi. Ağaç önemli bu hikayede. Yazarın aslında vermek istediği mesaj ve neden böyle bir kitap yazdığıyla alakalı düşüncesi var. Eğer kitabı okurken son sözünü önce okursan kitabı daha farkında bir şekilde okuyacaksın. Mesela ben okurken baştan başlayıp sona doğru okudum. En son sözü okudum ve öyle olunca işte dönüp tekrar bakmam gerekti. İşte mesela şu sayfadaki resim diye bahsediyordu. O sayfadaki resim neydi ki diye dönüp tekrar bakmam gerekti. Öyle olmasın diye benim tavsiyem kitabı okurken sondan başa doğru, yani önce son sözünü okuyup sonra baştan başlayıp sona doğru okumak. Daha doğru ifadeyle. Yetişkinlerin dünyası her zaman parlak olmadığı için bazen yetişkinlerin de masal duymaya ihtiyacı vardır. Umarım sana önerdiğim kitaba bir şans verirsin. Umarım okur ve sen de içinden ya evet bu ya diyeceğin bir mesaj çıkartabilirsin ve hayatını bir parça güzelleştirebilirsin. Ya da belki de çok sıkıcı bir kitap okudun ve kitap okuma sevgini yeniden kazandıracak bir şeye ihtiyacın var. İşte o zaman da bu kitabı okuyabilirsin. Çünkü hızlıca okuyacaksın ve keyif alacaksın. Ya da uzun zamandır kitap okumuyorsun ve bir yerden başlamak istiyorsun. O zaman da okuyabilirsin bence. Umarım bu seçeneklerden birinde Zen öğreten kedi kardeşimizin kitabını okursun ve beğenirsin ve kanalıma abone olup benim sana anlatacağım bir sonraki kitaba kadar beni burada beklersin. Umarım zevk almışsındır. Öyleyse haftaya yine burada başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kal.